ku program ya lelo ya Gwede tabwera kuti tizazukute nkhani zimene ndithu tabwera nazo program ya tsiku la lelo timakondwa kuti mmakhala pamenepo kutsatira zochitika program imene ife pano cholinga chathu ndikulankhula chilungamo zoona zenizeni sankhani zimene zikuchitika kunjaku tengera kuti wena ali ndithu ndi kuthamanga kodziwa kubweretsa nkhani koma nafotokoza amene iwowo zikuwakomera kutenga mbali pa chochitikacho koma ife timabwera ndi chilungamo chokha basi timakhala nawo bambo Steve Kondo Banda amene amazukuta nkhani zimene timabwera nazo mu program imene ine ndi Selina Dumbula Mukaka mndrole ndo alandire bambo Steve Kondo Banda kuti tizukute nkhani zimene tabwera nazo mu program ya lero muli bwanji Bambanda ndili bwino takulandira program ya ziko kwambiri sabata loyera Holy Week kwa Kristo Holy Week ya amati ya ndoti mapemphero agundika nawo akuchitika osiyana ndithu kufikira Good Friday tsiku lomwe amakhulupirira amati okhulupirira a Kristo amenewo komasa Kristo akukhulupirira fa kula Kristo ena ya ni ndizawo kakhala Kristo ya ndeno kuti yayi mbuye Yesu Kristo adapachidwa pamtanda adafera ya ndithu sabato mwa anthu amakhala kuti kusinkhasinkha kuti moyo wawo wauzimu ukhala utali maso ndi sabata yomwe anthu andali pa Good Friday amatuluka afuna akaoneke ndithu ngati kuti ndopemphera ndi amatsatira kwambiri mipingo ngati ya Katolika pa kunjira ya mtanda yeyo so mpingo umenewo koma iye akafuna asenze nawo mtanda ngati kuti afuna kuonesa mtima wa chifundo ndo waboza akufuna mumuone mumutame ati mumuvotere musamuvotere zimenezo muzoona zokuchitika muzo nanga chaka chino nanga si choti tukhozekera chisaka inde nde chaka chino zichitika chaka chamawa zichitikanso akakafuna kunyamula mtanda musiyeni akaunyamule koma musaka muthandizire musiye tinana apangiso mitanda yolemera musankhe ukakhaulembeka fidra amasankha nkhani yawo jeni ya mitengo lera kati mali Mr. Banda ayadala ku post office amazoa kusankha olemera amazimu mitengo acho khalunji nosene mutengere chisazo cha Mr. akachere amasankha wamazi uzikampekera kuti ndi komano ndimene zikukhaliramo kwa anthu andale amakondo otengera advantage pa zinthu zotere inde kumene kuli anthu akapange ku kampeni ya ndithu ndiye muaona musadabwe nawo sutabodza pemphera zikachita kuoneka ngati kuti agwanayi ndi kachitatu Yesuyo agwanayi kachitatu mazunzo onse ali nawo limodzi koma sewa M1 ndithu waunongeka kwambiri wakumbika kopya sitikuziwa kuti akuluakulu kandi Capitol Hill ko kandi kulodzi Roads Authority tikutana akuluakulu sewu ukuononga magalimoto sewu wakhala chiopsezo cha anthu amene akuyenda tsiku ndi tsiku kupita kulilongwe ndikukabwera osachita ngozi imene ulili nsewu ndithu tikupulumuka mwachisomo cha Ambuye kunena chilungamo si sewu wabwino anthu patogeti paja akulipira ndalama ena anthu amembekezera zambiri mene tinawuzira mene tinkabweretsa chitogeti chija ndikuwauza kuti sewu zakhala wamakono nthawi kumapita zaka ziwiri nkutha koma sewu kuoneka kuti wakumbika tili nimwe ayiso kuti chaka chino chovula sinagwe kwambiri inakha kuti yagwa kwambiri sewuja udakayipiratu kopya komano sewuja kulakulu mapothole ake oyipa okhaokha tikati pothole ndi chidzenje muli mayenje tukhozo maweza nsomba inde kuzala kujeni anthu akuononga magalimoto awo so paipa jandizopya kuchuma cha dziko kumiyo ya anthu wani magalimoto ajangata akuonongeka pita kulilongwe onongeka afuna ma spare parts ma spare parts aja ndekuti mwina pa mwezi kapa azikauti service akupanga mwezi ndi mwezi kwa magalimoto mamapita kena kosa kumanizo ndi traffic chakuti spares aja dziko muno sitimanga ma spares tufunika kuti titanitse kunja ndi forex iso itiyo imene pezo ndi forex ambiri tikuonongera ku ma spare parts agalimoto kukonza zinthu zoti kanatha kuzipewa zoti tinakatha kuzipewa kulakulu chikuvuta ndi chani kuti tikhoze sewu wa M1 uwu ndi chani chikuvuta kweni kuti sewuwo kapena unokungobwera ndikuwauza anthu chifukwa penaso mukauza anthu zimathandiza fotokoza koma angoti komano zopereka kwambiri chiopsezo kumiyo ya anthu komanso onse ogwiritsa ntchito sewu umenewu wa M1 wakumbika kwambiri
ufunika kuti ukonzedwe nanga si pano pa president akhala bwa plant ama akweza ndege nanga kusangaone asaone president asaone akwere ndege ndege ndio mweni sanga akunama akufuna kuti asaone iyo akuti chito yawo samone ngati kuti sakugwira chito yawo sakugwira sakukwanitsa zimayambisa kulongolola ndifoma unena kuti chabwino kungobwera kokha nkuzanena tikudziwa za vutoli ndiye tikupanga chonchi basi komano sizili bwino sewa umene wa emwani pakati pa Blantyre ndi Lilongwe bwina afuna kuti miyoyo yanthu idzitayika ndadzibwera nadzikhoza ayi mukulakwa zinthu timakhoza zisanafike tsiku lina semeocha kuzachitika chachikulu kwambiri limene wakumbikira ndeno sewo kuti ndomwe magwisidwa ntchito kwambiri kupita ukapitolo kubwera ku Blantyre alendo osiyanasiyana amadutsa semene uja adziti ku Malawi nkotani tikuganiza motani chabwino sitiyambe pankhani zathu ndithu banda Eskom ikuti idula magetsi kwa onse omwe ali ndi mabiru bungwe logawa magetsi mdziko muno la Eskom natulutsa achenjezo kata achenjezo lachinayi lapitali kunena kuti kwa mwezi pafupifupi mwezi sopano akhala akudula magetsi kwa onse amene ali ndi mabiru omwe mmagwiritsa ntchito postpaid nanga si kuli prepaid mmagwirira magetsi amenewo ife zathu zabwinobwino koma kuli manyumba ena abe anthu ena makampani ena mbomamo amagwisa ntchito yolipira pa mwezi akuti anthu kuli bill yokwana 65 billion yosalipiridwa ndalama zosalipiridwa 65 billion zomwe zangongole za magetsi zomwe anthu sanalipire ma private companies sanalipire komanso kuboma sanalipire tikukamba za ma ministry ma department ma agency amene wawa amboma pafupi 50 billion Malawi kwacha private sector 15 billion Malawi kwacha tsono kakhala ku ndikamba MDA ziwa nde kuli ku nyumba za boma izi za mtsogoleri wa dziko lino kuli mabiru wa nkhani tikakamba za ku polisi ndi ku Malawi Defense Force kuli mabiru a nkhani komano simali ku treasury kwakhala kuti mafunding amapita kuma MDAs amene wawa okuti adzigwisa ntchito polisi zofunikira zina zikuchitika kumene ndizotani tsono kampani ngati kukanika kupeza 65 billion imene iyi imapeza kuti makanika kugwira ntchito zake makanika kugwira ntchito zake imapeza kuti ikukweza mitengo ya magetsi ake kuti azisokerera kwa anthu osalakwa amene amalipira bwinobwino chani magetsiwa komano Eskom fuso kumati ipangadi iduladi magesi ingapite ku State House ukadula magesi ingapite kusanjika ukadula magesi ingapite ku Kamuzu Barracks ukadula magesi imene yoyo ndi fuso koma atakhala kuti akapodi mtima ofuna kugwira ntchito zitheka komanso kuti kutsogoloko kumakhala anthu andale izizi ndi maloto chabe uganiza kuti zingachitike sizingachitike management ikoza kuganiza choncho koma ukhaza kuti body yawo kukhala anthu andale akhoza kulandira mafoni kuchoka kwa andale usachita ufuna uoneke ngati ndani ufuna kugwetsa boma aliwe chimafuna ku Malawi kunoko awa kunena zoona kuti ntchito zawo zikukanika 65 billion kuipatsa Eskom kuti anthu alipira bwinobwino ndekuti zinthu zambiri ziyenda anthu ambiri magetsi afikiridwa pano bungwe la Eskom limakanika kuti olo transformer yaunongeka kuti tithamange transformer tikaike transformer ina mpaka anthu amachita bwina kutha miyezi ambiri ukagona komwe kuja ndachite kuona kuti kodi transformer tikatenga kuti takhoza ija ndiyotani ndichifukwa chakuti anthu ena ake akusunga ndalama zawo especially akusunga ndalama zawozo nokhalaso aboma komano anthu akakhala kuti apereka bwanji singatheke kuwayikira ma prepaid meters chomwe tingafunse nkhani ya kungongole kandi ku MDF ku polisi ka ku nyumba zimene zizabomazi sizingatheke kuti mukayike ma prepaid meter amene munadikira ifeyo chimavuta ndi chani chifukwa chomwe kuti palibenso kuluza kasapereka koma kaikeni ma prepaid meter ifeyo timakumbukira nthawi jayi akumayika prepaid meter ukakhaoneni ngongole sunalipire ukagula mayinitsa pakuchotsera bwanji ndondomeko yake ngokhala yomweyo tisaopeya kugula kumangwa izi zimaphinjano ifeyo anthu feyo zane
osala kwafe mapeto ake mukweza magetsi kuti musokere 65 billion kwa anthu osala apa tisaopane kuti uku ndi ku MDF uku ndi ku polisi uku ndi ku State House magetsi akadulidwe ngati sakwanisa kudulidwa ikani ma prepaid meters basi adzigula magetsi bwinobwino ndale zisalowererepo komano Eskom yo ikhale kuti ntchito zake igwire bwinobwino 65 billion ndi ambiri kwambiri ikhozo kafikira anthu ena aso magetsi oti mwapatsa akhoza kuona kuti kodi atilowere kuti chifukwa magetsi tu timalipira tikapanga apply jet timangolipira kakota kochepa koma zambiri Eskom amakhala kuti amagula okha so iziso zikhoza kuthandiza kuti akagule dzingwe zija mapolo mamita akwanitse kufikira chani kufikira anthu ena ndamaposa opa yayi tikudzoti mantha akhalapo mafoni amba kubwera iweyo ngati ndani kumagwira ntchito njira bwino ngati zinakanike pita mweweka chi prepaid meter akagula manise 100 kwacha azigwisa ntchito a 20 kwacha okha 80 kwacha igwirira ngongole ya 65 billion iza khauti yatha tikhale tiyende mundondomeko iti tiyende mundondomeko kumene achabwino tikapomeka yetu ndifuna ndimwe maza blanta utapod lero zatani ndifuna ndimwe maza blanta utapod omwe kubango yakuvuta ise ndinganiyo masiku 4 kubango nkhani moto kuzapereka madzi nipopi kumango mveka nyimbo dzana lomweli dzulo lomweli timakamba za nkhani ya madzi kukondwerera nkhani ya madzi pa dziko lonse silapasi kudali mutu wake amati madzamtendere awa ni madzamtendere omwe ndikukumbukira mpaka na anthu mmaderamo kumatha masiku 4 olo kuganiza kuti tinyamule chigalimoto tikapatse anthu wakubangwewo kuuzana before ukakhala kuchilomonuku chakumtunda amachita kulawirira 2 koloko pofika half 2 mazatani asiya kodi moyo umene utikhala mpaka madziwo pamene kuli anthu amene akuyenera kunyamula madziwo ndikukapatsa anthu amatani ntchito ya zikavuta amene kapange zimenezo olo kwauza anthu kuti tikuyesesa izi tikutere izi tikutani izi ayi alibe nazo ntchito mafando upangire likodi imene mipopi imamvekera kuti mudzamve nawo ote chikamabwera tichiphepo ijatu musamatsegule fama ini saja samakhoda kutha madzi mese timafuna tinene kuti akatuka timve chimpweya chija chikamabwera imakhala kuti ikwenda na ndo khale wachigonesa 3 days chikungozililira pepa muzaonolo postpaid vita awu postpaid vita muzatsegule chimpeya chokubwera ndimukanga ndi pamita pa mono ndi pa digital inu mutero koma ya koma zimafunika kuuzana chabwino madzavuta tiyeni tizipanga njira za makono kukwapatsa anthu madzi kunena kuti madziwa avuta ndisamalani tiye ndikaphunzire kuti ku Southern Region Water Board amapanga botani timamva mauthenga madzi avuta chigawo ndimakuti Southern Region Water Board anazioti ndi udindo wathu opereka madzi kwathu adapita ukabwereka magalimoto adatenga malole ndikuika zimatanki zitatu kukapatsa anthu ndi udindo wanu osati kupereka madzi okha ngati madzi ammipope avuta tengani zimagalimoto tengani kumene kujaka apatseni anthu siwonse amene angakwanise kusunga madzi a 3 days ambaziwiya mphele zithabanji tikamakamba zoti mazamtendere theme yomwe timakambika za water day ndetikukwaniritsa Blantyre Water Board nthawi zonse zikukhala kamba za Blantyre Water Board sizona ya kusinthibe zochitika chabwino ndemadzikapume ndapa njigo sa Blantyre Water Board msamakhule kwambiri ndapa njigo atulukatu chabwino tikamwene madzi omwe wapera mavuta ndi mmene tikuchitira program ya lero ya tikulandire chigawo chachiwiri pampanda zomwe kwambiri ngani yathu yoyamba chigawo chino Joyce Banda akapikisana nawo ku convention ya PEP ndi mtsogoleri wa chipani cha People's Party People's Party ndi chipani chomwe chidabadwa nthawi yomwe adali pa mavuto ku chipani cha DPP atachotsa adachotsa ku chipani cha DPP chaka cha 2009 adasankha Malemu Bingu adasankha Joyce Banda ngati wachiwiri wawo ndithu ndi adakhala vice president koma kudamba pungwe komwe anthu ena adaonetsa ngati kuti sakuwafuna Joyce Banda pomwe kudamba kutuka dzina lapita Mutharika kuti adzalowe m'malo mwa Bingu ndi adali pa noti Joyce Banda
kwasemera nkhani zambirimbiri mpaka na chipani kuada nkuwachotsa atachotsa pangapanyi munthu wandale vice president pachitika zinthu zambiri kuwalengera ngozi kupulumuka ku ngozi adabisa chipani chawo cha PP kenako mu April 2012 adakhala mtsogoleri wa dziko lino koma mu 2014 iwowa chipani chawo limodzi adagonjanso kwa chipani cha DPP kenako akhala nacho chipanicho mpaka napano kenako 2009 tidaona ndithu akapereka makalata awo nominations paper kumeneko kuti afuna kupikisa nawo pa mpando wa president kenakonso tinazaona 2019 tinazaona akulowanso mu mgwirizano umenewu watonse ndadali ni nsonkhano kumeneku kulilongwe kuya 23 police ground kumeneko komatiwo akapikisana nawo pa mpando wa president ku convention ndipo anena kuti aliyese ali ndi ufulu oti akapikisane ndiwo pa mpando amata zawineyo adzapeza kuti ndamata dzatenge chipani cha PP kupita kutsogolo sadanene kuti kodi iwo akudzayima okha kapena apanga mgwirizano nawonso kudali anthu ndithu kuti anthu ake ndomwewa ota makhanisa lufolofolowa kapena ndomwewa achipani cha PP dokha isimasewera chisankho chimechi chatu cha 2014 chija adapeza mavoto okuposa 1 million tsono munthu apeza kuposa 1 million sikuti ndi munthu wamba ndale mayaja amazidziwa chomwe amakuchita kuchidziwa ndi ufulu wawo sikuti ndizovuta koma mwina mafunso omwe tingamadzifunse tikamaona mwina atsogolera kana inenso ndidzayimaso inenso mwina afanika personal convention kodi ndekuti ndale zathu zopita patsogolo zilipo mpanja kapena zibwerera mbuyo ndizoopsa kuti kapena anthu ena abwere kumene tapange support fa ena aonesa sochidwi choti ine ndidzayima mwina kubwera kumene koma anthu akone kuti alibe nawo chidwi alibe nawo chidwi anthu amene afa chani foti sakugawa ndalama chifukwa chani foti sadaone tikuenda kudzifunsa kuti kodi mmene zikutere matsogolera kale akubwera nkomanena kuti ine ndizema nawo kapena ndikapisa nawo ku convention yomwe ikubwera ku chipani changa pamene bandale zikupita kutsogolo ndale zizangoyima pompaja ndale zitikubwerera mbuyo mafunso manga zifunse koma izo awo ndi ufulu wawo kupanga chiyonse timakamba zokuti aliyese ali ndi ufulu mdziko muno ngati malamulo sakumukaniza fawa matemu awo sanamalize wani temu omwe analamulira sinali yawo inali yoti amapitiriza ya malemu bingo sonyeza kuti otemu yawo yoyamba sanakwanitse otemu yawo yachiwiri sanakwanitse chimozimozi apita mnthalika analamulira temu imodzi ngatinso panopanso Lazarus Chakwera alamulira temu imodzi ndekuti akhala ndizo makutani akufuna koma inunso ngatafuna kukhala mtsogoleri wa dziko lino muli ndi ufulu ozimathatu kutheka ati kukhala wima pawekha ndithu malemu maleweza lakhapo wima pawekha zimatha kutheka taonapo anthu angapita ndi mapandekha zimatha kukhala president wima pawekha koma lani kunakobe ndizovuta ukakhala ulibe chipani ulibe kotsamira kuti upeze mavoti ambiri timakakamira kutsamira kuchipani mmene zilili zimene zokhuza kuchipani imeji cha People's Party chabwino bamba banda ngani yathu yomaliza mbuyo mutakhala tubwera pano ino ndi ine kumanena kuti chambachi chimene chimaotchedwa chija ndi makobiri tikuwotcha makobiri mdziko muno ndipo nkhani yakhale kukambidwa kwambiri mdziko lathu lino ndepabwera nkhani apa kuti ma MP afuna kayikambirane nkhani yechamba chimene chichamba chenicheni chambachi tuziwachi ndipo simuda kulakwitsa ino ndine ndapita panga phokoso kwambiri kunena kuti timaotcha ndalama bwanji ndalama kupeza kuti atalanda chamba kukachiotcha tikuononga ndalama tisamakhale anthu abodza popanga zinthu zabodza pamene chamba chomwecho anthu momwe amalemera nacho komanso amachitulutsa kuno kumava ku Canada agwisa chiro kumeneko koma ife tuchiotcha chamba chosavuta malimidwe chamba chosafuna fetereza chamba chomatha kuchizala olo kumutu kwako kupiro chamba ndikumera olo ku kitchen ndikumera olo pakhonde ndikumera kuseri kwa ujeni wathandala takhati kukamba nkhani imeneyi kuti bwanji titaona so malamulo athu mwina lamulo lomwe tingayika papa ndikuti osuta chambayo timpange chani amene mwina tingompasa 10 years kundende koma tete zili mani tisipake export ndi ndalama izi ndi njira yomwe ingatibweretsere kutithandiza kuchuma chathuchi fa china chija tikulima komano msika wake
ndovutirapo pamene ichisika wake ndopezeka nthawi zonse chifukwa ndinabwera pano nthawi nake ndikunena kuti muchamba muja mumatuluka ma products ambiri mudafotokoza ifeyo mwina tinangochiloweza kuti kusuta koma chamba chija sikusuta kokha kuli nkhani ya mankhwala kuli nkhani ya mafuta kuli nkhani zosiyana-siyana zomwe zimathandiza anthu mu moyo wawo osiyana-siyana tsono ku parliament kumeneku kulachinayi lapitali lapereka kuti apita dimba MP wa Lilongwe South abweretse mabilo awiri timati mabilo awiri amene private member bill omwe aunikeso za malimidwe komanso kuti tingapange bwanji pa malonda achamba chomwe chimotchedwachi chomwe amalanda apolisi kuti tikupitisa kwa Vumbwe research station kela kumongo vazi kwa research station chiteze research station kuti matumba wazo deati hata ochajamba mpaka na ujeni 1000 kg tena kwa jamba changa na ndira tachabedwaso chilindiwa ena ukalanda jamba ndukachigulitsa iwo akuli chikozo khala zonthandiza kwambiri kuchuma cha dziko nde mabhilo amene aona kuti cannabis legislation act komanso dangerous drug act zimayendera pawiri etifa chambachi tikapita ku malamulo a dangerous drug act ndiyomwe amachiletsa chicha ndifaka amachigwira nde akufuna nokuona kuti kodi malamulo amene wawatitati taloleza tizilimano chamba ichichi tipereke chamba ichichi zilimidwa chisakhaleso chotsutsana ndi malamulo chisasokonezeso zinthu zina tsono tikuyenera kuti kupanga kuvomereza inde poyanga na chuma komanso chisasokoneze tunikire zinthu zina achinyamataso ambiri kapena athu osiyana-siyana inde chabwino kusuta chamba ndi mtima wa munthu tizinena chilungamo umene umakhalira mowa ife komanso asiyana amakhala m'mabala ife yotumwanira mukaigira koma amamwamo wanga komanso chamba suti chimapengesa wina liyese yena anechiyamba kalekale chamba aliyese apengana kuli anthu amasuta chamba so zero zawo zimayende komanso sitikulimbikisa zimenezo koma chisakhale ngati chiphinjo choti chiphwanye mwayi wa Malawi tizoona kuti percentage yomwe amapengawo ndangati anapenga chifukwa chake ubongo wawo udali olimba posuta zimenezozo komanso tizoona so chikhoza kupindulira chuma cha tingapindule bwanji tizingoda fapano kumala kuno kuti madalira foja eka tinene chunga tikudalira foja pano patitati tione ndalama zathu zomwe timagulira katundu kunja import cover sizikukwana pa miyezi 3 chifukwa chokuti tilibe zambiri timanena kuti tilibe zinthu zotulutsa zoti zibweretsera komano ifeyo ndamene timafuna kuti china chilichonse chile chomavala wawa ndi chakunja komano choti bweretsera forex yo kulibe nde mwina njira ina akatsidwa manena kuti mwina pachaka $200 million chamba chimeche chomwe chingamata $200 million ndamachuluka ndi ndalama tu mabiliyoni tu ankhani oti pachaka kutani akupezeka ndeteni tisiye kumaziphimba kumakhala moyo kuti takhalira golide ndikumaona ngati kuti sitingathandizike tizingoli ena ake fota dati namiza ena aka data posafuna kuti titukuke ni nthawi yokuti titseguke mmaso tipange zinthu omwewo amakazemba kumaka chilima uko malamulo madala tsamunda kutuza kuti chambacho nchoipa musachilime ichi akulima mumange omwe wabwera munomo ndikuchitenga ndikuchikula maili goswe atadasegula shop UK ya chamba cha Malawi omwe ajadeka malamulo kwathu kuti atatiganizawa kukanada kuli ndithu chamba cha Malawi kumene koma tifuna tiunikire bwino bwino leno chamba chicha nkhani yake kusuta kuja mwina ndika percent kochepa koma muli ma products ambiri omwe amachoka muchani muchamba lero takhalira golide tipemphe aphungu kuti lamulo limeneli akaliunikire ndikulivomereza mungoyika mwina chilango chokhwima kwa pesa munthu amene akusutayo kwa munthu amene akusutayo amene mungomuyikira chilango chokhwima komano tiloleni fotete Amalawi adzakhala kuti ine ndidzasiya kulima chimanga ndidzamba kulimira kubafa pasitrumu chamba chokachoka kuchipinda ndalama mangidwa atu yeah ndi mangidwa overdoing it chomwe sichifuna zinthu zambiri chomwe sichifuna zinthu zambiri inde kwa basi komano tikuyenera kuti tiyang'ane za chuma chathu omwe tikupitako dzikoli tikuberekana
dziko lili kufuna ndalama dziko lili kufunika zinthu zambiri zikufunika zimenezi ndiye tipezenso njira zina zokuti zibwezere ndalama komanso ponikira malamulo song'ang'ana ndalama zokha tiyang'anenso kuti kodi tipanga control bwanji kuti anthu ena achinyamata ambiri chisakhale chokuti chize apangano abuse for titavomereza lamulo loletsa kusula chambalo likhalepobe koma tiloleze kulima ndi kumachitulutsa kunja kuti alimi m'dziko muno alemere komanso dziko lathu lichite bwino ndizotheka kupanga control kwambiri ndizotheka chabwino sitimalize choncho kwa lero ndithu tayamika kuti tinali mozi program ya lero kwambiri